Юности стадионы уыд футболон клуб «Спартачы» тренировкӕ. Сарӕзтой йӕ ахсджиаг хъазты размӕ. Дзӕуджыхъӕуккӕгтӕ турнирон хыгъды сты дыууадӕсӕм бынаты. Фарӕстӕм хъазтмӕ сӕм ис ӕрмӕстдӕр фондз баллы. Тренировкӕйы архайдтой командӕйы нымаддӕр футболисттӕ. Спортсментӕ адих кодтой дыууӕ къордыл, сӕйраг ӕмӕ фӕстауӕрцгӕнӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цалдӕр матчы нӕ футболисттӕ хъазты фӕстаг минутыл кӕй фӕхӕрд сты. 8-9 сезонов. Аст-фараст сезоны куыд футболист, афтӕ хъазыдтӕн Гӕззаты Юрийы разамындӕй. Цӕттӕдзинадӕй нӕм фау ӕрхӕссӕн никуы уыд. Уый фӕстӕ хӕрд кӕнын райдыдтам. Хъазгӕ бӕргӕ хорз кӕнӕм, фӕлӕ рамбулын нӕ бон нӕу. Голтӕ бакъуырын нын не нтысы. Радон хъазт «Спартак» акӕндзӕн Махачкалайаг «Легион»-ы ныхмӕ. Хъазт райдайдзӕн стадион «Спартачы» изӕры цыппар сахатыл. Уый фӕдыл нӕ телекомпани фӕнд кӕны флешмоб саразын. Схуыдтам ӕй «Яс командӕй», зӕгъгӕ. Сидӕм республикӕйы зындгонд спортсментӕм, цӕмӕй ацы хуыцаубоны футболуарзджыты хъазтмӕ ӕрбацӕуынмӕ сразӕнгард кӕной.